Kagidnan iti selebrasyon ti Panagbenga Festival tinurong ni DPWH Secretary Vince Dizon ti Kennon Road tapno sinukimaten manen ti proyekto ti ahensya iti nasawa kalsada. Ada report ni Christine Bornolia sa Baway. Kagiddan ti Floral Float Parade, nagkadwada DPWH Secretary Vince Dizon ken Mayor Benjamin Magalong anang sinukimat manen kadagiti proyekto ti ahensya iti Kennon Road. May nga na-inspect ti rock shed ijay Barangay Camp 4 Situ Camp 6 ijay Kennon Road to Babinget. Maipalagi pa daytoy a proyekto ket binisita metlang ni President Ferdinand R. Marcos Jr. idi napalabas atawan. Sigon iti DPWH, dumanon iti 270 million pesos ti kanayunan na pondo para iti panakaituloy ti proyekto itaatawan. Kinunanapay adagos a parugyan daytoy ti ahensya ken manamnama amalpas daytoy inton sumaruno atawan. Talagang tututukan natin to. Tututukan ng ating RD, tututukan ng ating DE, pero syempre babantayan din tayo ng mga local governments natin. No, yun ang commitment natin. Hindi naman magkukumit si Pangulo na hindi na gagawin ng maayos at on time. So gagawin natin to ng tama at gagawin natin to ng mabilis. Magsa-start na this week. Okay. Dito. Tinurong metlang nagiti opisyal ti makunkuna a Great Wall of Baguio ijay purok ungasan Barangay Luwakan proper ijay Baguio City. Sigun kini Dizon, maituloy metlang daytoy a proyekto. Nang runa ta kasapula na mangisayangkat iti widening iti nalipet a paset iti kalsada. Dumano ni tinasurok sa nga gasota milyon tinaipaay a pondo. Ti Great Wall of Baguio ket agserbi a koneksyon manipod Kennon Road paturong iti Luwakan Airport. Namnamaan metlang agbalin a local tourist destination daytoy. Nag-commit naman si Mayor na tutulungan niya si DE na makahanap ng solusyon. Wala na tayong magagawa. Kahit na kine-question pa ni Mayor yung kalyeng yun, ang sabi nga niya sa akin, Secretary, nandyan na yung kalye. Halos mahigit kalahating bilyon na yung ginasta ng gobyerno doon. So kailangan na lang nating ayusin. So nagpapasalamat naman ako kay Mayor na tutulong siya na maayos natin yung exit, entry mula Luwakan at exit papuntang Luwakan. Impasigurado ti opisyal nga amin na proyekto asaan pa yan nalpas iti syudad kat masapul a maikompleto iti daytoy atawan. Kabayatan na manamnamamot nga ada iti maangay a meeting ni Mayor Magalong kadagiti masaknan nga opisina ken umili tapno pagsasaritaan no kasano ang maipasardeng ti illegal mining a mapaspasamak ijay Luwakan ken Kennon Road. Magmimit kami ng in 2 weeks, magmimit ulit yung Mining Regulatory Board. Pag-uusapan ulit namin. Kasi marami kami na-discover ng mga panels niya. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.